Pamiarsa, jajaran Polsek Denpasar Selatan ngicén wantuan majeng para pedagang ring penepi Siring Sanur. Pamargin puniki pinaka cihna rasa éling antuk ngwantu pedagang sapisanan ngélingang antuk setata anut ring PPKM level 3 tur protokol kesehatan sajeroning megat panglalah COVID-19. Panyuksrahan wantuan majeng para pedagang kapimpin langsung Kapolsek Denpasar Selatan, AKP I Gede Sudiatmaja, antuk ngrauhin para pedagang sané madolan penepi siring. Kapolsek ngaptiang para pedagang antuk setata anut ring PPKM miwah protokol kesehatan sajeroning megat panglalah COVID-19. Ring pamargin inucap, para pedagang taler sapisanan kauduhang nutup daganganipun. Kapolsek Denpasar Selatan, AKP I Gede Sudiatmaja maosang, penyaluran wantuan inucap wantah pinaka cihna rasa éling antuk ngwantu ngirangin tetegenan para pedagang sané madolan ring penepi Siring Sanur. Napi malih ri tepengan mangkin, pemerintah kantun nglaksanayang PPKM level 3, saha wewidangan Sanur katutup majeng wisatawan. Asapunika taler wantah penumpang sané nuju ka Nusa Penida kadadosang nyebrang. Kami dari kepolisian memberikan sembako kepada masyarakat sebagai bentuk kepedulian kami dari kepolisian kepada masyarakat di masa pandemi ini, di mana selama PPKM darurat ini berlangsung, untuk wilayah pantai Sanur ini cenderung tutup semua, kecuali untuk penyeberangan yang ke Nusa Penida, di mana yang bisa ke Nusa Penida pun tidak semua orang, artinya wisatawan tidak diperbolehkan ke Nusa Penida. Yang diperbolehkan adalah warga asli maupun yang bawa logistik. Dan tujuan pemerintah adalah untuk menurunkan angka COVID. Nah, mudah-mudahan dengan pelaksanaan PPKM ini dan dengan bantuan dari pemerintah ini, masyarakat juga semakin sadar, semakin tahu akan bahayanya dari COVID ini, dan semoga juga COVID cepat segera menurun untuk wilayah Denpasar dan Denpasar Selatan. Di musim pandemi ini, saya dapat bantuan sembako. Terima kasih dapat membantu kehidupan setiap hari. Soalnya di sini kan sepi sekarang. Ya, sepi, nggak ada tamu lagi. Ring galah punika, petugas taler ngicén pawarah majeng penumpang sané wau tedun saking kapal antuk setata anut ring protokol kesehatan. Kaaptiang malarapan pamargin inucap sida nees wilangan panglalah COVID-19 ring wewidangan Denpasar Selatan. Rai Swantara, Bali TV.